Tá gach duine ag súil a todhchaoin is gile. Eirgrid. Arahori brodúla Craoladh Peile CLG faoi fithe Eirgrid. Tá gach duine ag súil a todhchaoin is gile. Eirgrid. Arahori brodúla Craoladh Peile CLG faoi fithe Eirgrid. Yeah. I'm only hearing you in one ear at the moment. Well, fáilte roimh a bhaoine úsle agus a lech féchanna go léir go dtí páirt mhic anseo a gar dromaróisc I gunda lítrama go Chluiche Leathcheannais Eirgrid na hÉireann idir Maigh Eo agus Derry. Tá an aimsearí le heis mar a bhí le gábhí nuas tá gaoi láidir an, gaoi sách láidir a tíocht ó Rón Mhaile ó híomh Mhaile go dtí tíobh eile se sin an tíobh clé go dtí tíobh deis agus muidí a brenn barc. Fuan ghuiir dús, Ordan Harton sa gúil, Sean McKeever, Conor McCluskey agus Owen Concannon, sin an lína Longhool, Declan Cassidy, Pádraig McGrogan agus tá Ahró Bháin sin, Martin ó Brolacháin tá séiste in áid Conleth McShane, agus a Lorna Páirce tá Conor Doherty agus tá Raftree, lína Leathosaí dheis ibre sé Downey a dahat slot Oisin McWilliams ibre Héineag agus Mark McGrogan ibre Dóiag, agus an lína Lántosaí Lorcan McWilliams, Colin Brown agus Ben McCarran. A minute's silence for the late Aidan O'Donnell from the Mayo Club in Derry City. Aidan was a current playing member of the Derry senior and under 21 hurling teams, and he lost his life tragically last weekend. Agus fuan Maigh Eo mar ecid sin sa gúil Patrick O'Malley, an lína Lánchúil Johnny Mahan, Brian O'Malley agus John Conan, an lína Leachúil Paul Lambert, Cathal Horton agus Oisin McLaughlin. Lorna Páirce Evan O'Brien, Jordan Flynn. Huh?
agus y réitio'r mar ecyn mwydyn chyn Paul Fallon o chundan dŵn. Sy'n effarn y ffadog. Agus dyrach fi mwydyn chyn lina liahos i wio. Sean Downey, Shea Downey, Oisin McWilliams, Mark McGrogan, agus yn chyn yn lina lantos i Lurcan McWilliams, Callum Brown, Tameg Branwer Gwyrra. Nathan Morden, Ryan O'Donoghue, agus Tammy Conroy tas y lina liahos i gwio. Conor Diskin, Ross Egan, agus Colin Morden, sy lina lantos i. Thomas Free Rail mar sin, tá Martin O'Connell o chahar na mart le me hi evan seo. Be tas y dynw analysio wartin. Cyn se feg, Tom Ixul gymor leis hian, Connell ag har bar yn seo, ag Ixul ag lehe sgilwl, agus jeng, gymryd gan y cyflyn sydd yn Doire yn seo. So be mo ioig am y tron tîf cle gyda yn tîf jesh sy'n o hifo wale war gyda yn tîf ele. Be sydd le corna gwyche mo io, agus yn ein gwyche dere. Tan liroes catchestach ag yn reitor. Agus yn siel y ffosgi dasach ag mo io. Tan jas bwlsestach yn sy'n dron y dosihe. Ffosgi ag Ross Egan. Agus hwg sef wy'n bwyntio ach yn cansyn i mi ar cleags ar fforil. Sy'n Ross Egan o Achamor. Ti'n smach gent ag Mayo yn sy'n, ag sians reswnt eisgan sy'n ag lacwli lor ach beth ag sy'n ceart ag ar cwrsol. Orden Harton yn cwl bod yn ish. Sy'n gyda mach o'r dy lorna port gysel y ffordd rhys da Paul Lambert o Charna Mart. Cwrhi Ryan sy'n ag gyda Sean Conan, John Conan. An chance yn siog mwy o ta ffarn da haslat ysdi. Y cwl ffordd ag mwy o. Cwl ffordd ag y gaptyn. Ryan O'Donoghue, fer fel y wyrhyd y wartyn. Wel, lifrodd an y fad cwrhi sio, tosig an glwysig sy'n le Paul Lambert fwy sio an brysio. Agus cwrhi sio gyda Johnny Conan, ta sio sais bogas Usman Park stoc agus pas intag ar fad gyda Ryan O'Donoghue agus cadw sy'n mor cria. Wel, yn cyd siel y ffordd ag dere o cahwystach yn ddirhwyd. Ni'n mwydioch nomad gyleis, dys y glyffa ag y trasio, nomad gyleis catcha. Dere yn non sy'n bawth y sio. So dyn ffer da haslat, Oisin McWilliams. Fel genti ar Oisin McWilliams, agos Paul Fallon yn reitor ag Bruno Kicksir ar y gwere. Bechart ymach yn cansio, Master Eisgi. Bagnach y lor boede. Tá fer seán a crí a ceart glór fuair ceap amach buinte nó mar sin sa lí ceanna seola so agus dearan go Glacham táisí corthaí Harris aige, táisí corthaí Harris aige. Cic amach sciopí tóci mwy o, fáte ag Cahal Horn, siar go dtí a chúlbáda Paddy O'Malley. Cysdi gyda i Eirbrw mach. Fáte is ag Oisin McLachlan. Oisin ag gola rúhar an seo. Tá sé fáil go leor spáis. As sé goil rhaid lár. Ó, rialt sin cúl agus pusi mach. Hín an lábir lé agus fóríil an sin. Iarach nínta can sin Oisin. Seo fer a fór gá cúil sa clé ceanna si bhena cúpla bliana hin de Charna Mart tá sé Harvard an séar cé gohfuil si gimra sna cúil in Mark McGrogan in ish. Is das ja. Corthaí aige go ghaire go dtí bhar hocht Conor Doherty an captín. Tá fear muich ar híh Jesh. Tá sé fáte rásin is ag go captín Conor Doherty. Steach sa lár, tá sé de gebrúna na Peile go jazz, sin an lán tosaí tugann sé faoin scór ach breníonn sé gur cearcha cúigetá an. Tá sé gur curú blochasteach ar sin a bhhairtí. Ja, dearan gur cuir ar eis. Cosint anna bhain sin ó mé bhí an seansa anna bhain sin ag deireach curú go leor brú ar chun lábha chuir seo agus diimi sé ar seachránach. Fós tá cic dahad a cúig acu seansa acu socha. Tá cic dahad a cúig an is bí me muichin sin ar a bar go raibh an glyfa agus tá gcuisoch láidir séadú isteach na éidean ach ag an am céanna ní breníonn sé cho fada sin amach hílá. Nuair bí me muichan raibh a glyfa híl me go me cheartach sé soch forrasta agus forrasta gomsa bheith caint.
Clea an oscail sa gudí seo an. Glór seans nach cruhuig an dá heh. Agus níl muidir is ach ceanóid caite, seo dénis an captín a ríist. Conor Doherty, tugann sé faoin buinte, bhfuil si an, bhfuil si crin, tá si crin. Tá an céad scór fáte ag deire. Puinte ó kick dahad a cúig ón gaptín Conor Doherty. Kick amach an sciúpi tóci ag Maigh Eo tá Chelabach ónis. Ciantin chuisteach a jazz. So they're Rhino done who reached it. Agus Hanukkah hen sa malachar. Han Cianchin chuisteach ach tan fearghaide is tuisce an Chelabach. Agus fáil génti an takas deire sé sin ón chun canan tíocht amach. Fáil génti siúd agus kick sír amach brunta ghaide. Is mór an trúig ar tháinig sé trasna chéile an sin mar bhí oscail breá scór ó sin amach a bheith sé an Shelvan sin nach ní Eirgrid sé má. Tá deire is sé gurí ebrúmach an aine gaithe níl sé éascaí stoi gur go leor passaní láimhe geara acu ó dhuine go duine. An Doire na gobar go crua go dtí seo. Sé den fear mór a ríist Conor Doherty ag chéala córaach dar Rafferty. Agus deire go fíorheachar a bhhairtí ní ebrú thar Lár Páirce. Cosanta an a bheit ar fád ó Maigh Eo an sin. Obair an crua go Doire siúla ag Maigh Eo. Obair na gafan an sin déanta ag Maigh Eo agus tá an Shelfarnáise agus seo Tommy Conroy. Agus an fan san éile. Lús lasrach aige. No, tá an chance mithe. Cáilte an chance. Cáilte an Chelabh agus cáilte an chance. Paspáin sin don séir tá dul leis. Sé damnaí is hir a cosint go ghaide. Agus tacláil fíor láidir agus fíor crua ar siúla ag Maigh Eo a bhhairtí. Jean cosanta ar fád an sin féchar seo a beirt simple an bhéir seach bhfuil deirg le é ebrú maithach ba bheag é Bhí feall sin a ríist. Níor bhéon gád an feall sin ach fós. Brú Ben McCartan sa drimin sin agus an kick sír tóci sciúpaí. Seo thugann sé damnaí. Tá níos listeach ag Colin Brown an fear a bhí Lár Páirce sa gluficeannis go gála an áard wacha. Seo den fear tá Lár Páirce níos. Conor Doherty. Anna cosanta ar fád an sin. Anna cosanta ag Maigh Eo ríist. Anna cosanta ar fád an sin agus fiocht amach le hí. Sin Cathal Horn. Mar bhí cool cinnte an sin nach bháin go chuise a lappa se seans ríisig Tommy Conroy a ríist. Fear se coolínta na ros cumán a gríomh chunachta agus tá feall génti ar an sin bhhairtí. Anna pí mar ar fád an sin ag Tommy Conroy. Tá sé bouta ein sé an feld tá sé déanamh lína díreacht an na postaí agus tá seanna eachar cosanta déanamh sin. Gan dáta be feann sin agus béidir nadidir bhfuil carta til sin. sé sintí ar a talú go fóileach agus túla go leir an slígar ina séir an díhalbhíh sin. Tá cóirleis go chorir ach ní bhrenn sé ghfuil ráganna. Níl go devan tá sin heasú ríist agus an téthóigas an kick sír ná an lántasaí ras igen fear a hamór. For an fear sé faoin seo kicking na séire sa clé canis an cúige san. Am ag súil go mé sé á gáin chun cean seo ar an trasná. Lenny Yathod go thugur sé an cean seo. Stíl jazz aige. Stíl álan aige. Agus stíl frin aige agus an puinte fátain sin ag ras igen fear a hamór. Ag leanach raí mar a chríocht na sé na ros cumán a gríomh chunacht. Agus an kick amachchan is siúchas ó chúl go ghaire an gúlbára ordan hartan. Sele fáirtí acu an gic amach. Tá si de gurí ebrú na gaithe. Se é ón chun canan. Ifir a héineag Oisín McWilliams sa Chelabh ón chun canan a ráis a ríist. Agus McWilliams úr bháin eile. Tá sé anna bháil ar in sin do bhío tá siad go léir síarnis. Tá fir mhór ag deire cinnte agus fir láidre. Agus anna concentration sin, thug sin nómad cos céimena níor éon rá aige. Well, cinú géntaí ag moltóir sin go chuineal róada. Agus se Tommy Conroy bouta bháin eile. Nadidir cétá marcáil Tommy ach tá tíir sin na páirce tugad dó. Sin kick sé eile.
Bwlen sé ordi, ach ni feisi siocryn y chwyrbe. Ac si ffortiste ag yn liachwl I lord Porrick McRogan go gada. Agus hir yn chyn y gobr go crwa ta Ben McCartan. Ta Paul Lambert imelo ta sé annes na dina lacúla ta sé isir Ach ta tackle al ashtach ar bun ag topsi hwy o nach hwyl y warti. ta sé gen díal ar fad ni sig squil dal ma chatach topic sin in with the hasting was soccer. Wel, ta tri gan I ag dada a bheith sáhógar ístum bhín seo hugan. Creid nhw nach creid. Bhí me cant líochhar Mickey Morden ar ball agus sin an teolas a hug se gom. Cant se chuiristeach I dro Colin Brown, fer contortach. Ta si fáte aige. Lord Portka bhí se... Brian O'Malley ar an Dalavan sin. Ta sé mit timpel Ta cool fáte aige! Cool fáte Colin Brown an sin. Agus jaire leis I hortisteach an balchar fád o'n gúne. Rinne sé obair na gafal ar fad é féin sin. Capas go bhéidir gur go thug an céimena ach lean sé leis agus bhí an táis gur hit Brian O'Malley ach fós thug sé seans go slachtfar. Well, tá héna dóna sig deire agus ganach hénig muo. Seo gan muo ríist agus anslif ag an godí seo. Cliffe tá go himmert faoi luas lasrach. Sinne Lambert an Colleen de Joe ag an ladóg seo Paul Lambert. Mac le Charlie nach warti. Sinne Mac le Charlie pís coimar an sin idir vers ó Carna Mart sin Oisin McLaughlin rinne an Aberdeen agus thug sé an pass to Paul Lambert agus scoil sin na postíg an scored an sco. So tá siad ar chóscóir a ríist. Báut bháin eile. Seo é cool bar a ghaire Orden Martin leis go goach. Bwlen sé fadaí ach ní si gol cho fada sin gohhar na gwiche. Much rashery sig Mayo. No. Níl bailach, níl tá si scópaí an sin ag sé Downey. Se leh cunní ag deir go fólach ar éigen ach tá si cunní. Agus caithe deire ebrú fíorchrúa lení ompar ó áit go háit. Agus captain Maigh Eo here in sin na cushins. Sin Ryan O'Donoghue fer fel a woodhit. Is tá Maigh Eo costan dána ach cai siad a bheith mar fecin na tosaí ó deir an séireach. Tá si fáte lán tosaí Maigh Eo ras ígan. Cean lagan ar iad a búr sin agus gan stróir be Orden Harton cool bar a ghaire. Mór an trúa mar glúisiúcht uintach sin an pass cushion sin dír go seá lábh ras ígan. Has ook score an glúisiúcht sin. Kan fersog go humpar leis. Agus ook dána cuid céimena. Ben McCartan na míisteach. Tá siad a goil leisteach a gur cool eile seo. Agus an cool fáte. An cool fáte ag deire. Mar ecinn sib. An glúiseach go Joe an sin a bhhairtin Maigh Eo. Ja, cai tú creidú thuirtáh an fí mar an pass dearnach an sin tucaí go Oisín McWilliams. Déine go duine agus lascáil sé seach buna líontáine go slachtfar. Lán chulaí Maigh Eo Brian O'Malley inis. Bhí sé sin ábhríonn roias go deire a tháinig sin ar fád ó iireacht a bhí ag Maigh Eo ag an déhheile hit sé seaithe lábh an coolbar agus Johnny Mahan inis so déach John Mahan ar bhainisteoir Maigh Eo agus ar imretheoir Maigh Eo. On a mistéí gasla na bharí chuir isteach a drón lá tosaí aige ach an ceantin gearthaí amach go maith ag lína lán chúl ghuireann sin. Agus cinse be les ghuiire an tucaí faoi de hama mar go gaiisiid ebrú chócrúa le ní thuirtamach an aine gcuithe. Ok, she saw Scolori on tá gá cool fight go agus is mór é sin gáí go So den fear mór an captain Conor Doherty. Grama únta an sin ó Maigh Eo. Tróir go timpplair. An ceantin chuir isteach go háir de dro Colin Brown agus gearthaí amach an bouta seo ag lán chulaí lína lán chulaí Maigh Eo Johnny Mahan. Cathal Horton inis. Liachúlaí lár. Ryan O'Donoghue fer fel a woodhit. Droch fast by agus hí fáte rastig deire I dar a brihansaí.
Anna fi simmer an sin ag Cúlbar Mayo or a Lán Cooley Mayo in sin a bhócans. Oops. Agus an buntáiste tuí ag an réiteoir an sin Paul Folin go bhí ó an báta seo. Conroy a ríiste an róhar, tá fear sciúpa is go fanta. Tá sé. Se le Conroy agus. Tá sé tort fin postí, ja. No. Sarah le búte ga. Emmer hanna go dtí seo, Tommy Conroy. Well, bégan gar chuide fellaí an bhir lena stopúin sin agus tá kick sí eile a bheits go hóigáil le grasígan fear a mór ríist. Cúl go dhifriocht atrú. Tag nach ceúir a caite agus dódóig deire mar ecinn sibh agus héna dóig Mayo bei rasígan na súl go mé sin an bharna sin na chungu go dtí gáfointe. Sin é Jan agus tá sos beag feite go go a stog sé bhhaine seo. Tá lé seo immer le lús lasrach agus an scórna le seat túmh tafií gothir cool. Se trí chúl feici agan go dtí seo agus gan nach ceúir a caite. An kick sír mar a dúirt me go hóigáil le grasígan fear a mór. Se den dar ceán ige inneo. Híla go bhfuil se goil tógáil lena chitóig nuair a hasínse ach tá a bhhéige. Tá sé eiste golóach. Is cuma má sin sé an spproch sin an rudtáachtaí. So tóga sé lena gasógaí agus cean socht Jackarí seach tá chóir leis. Tá sé hard golóir. Stílálan ige. Agus an cean sin crunne ríos do bhhairtín. Bhí can yes a ríis. Tommy Conroy a rinne an gheara agus Rasígan a Creekney can score. So tá Mayo ar neis féidir after má feile ó ghaire an cean seo fada ach í an gríime go gmuí. Fáiste deire, fáiste go bhar mór an captín canar drachtaí fellgintí ar siúd i dear an réiteoir agus chuann sé ag go chóileachaí an fearil Lord Parket an éanaach leis dar a raftaí. Se den fear fór an cooler ball Oisín McWilliams. Dar a raftaí an ahúr. Tá siad a gear ríide lár an seo. Tá sé ábhrín róhéisce. Plantaí maithil Mayo an uair seo. Agus as Pete Hall, feic muid Johnny Mahan a ríist, tá Johnny Mahan ag duna go leor ionsaithe. Tá agus ní dul an goléine a le naunt. Agus siad a cahal hóran, cean jazz choríisteach go lán tosaí ag fáte go híntaach ag ígan. A reiste ríiste Conor Discan. Agus chancer Johnny Mahan a seo. Agus an ceantin chorí. Har an trasná. Har an trasná na ba? No. Ar fóríl a gretá. Ar fóríl. Anna glúiseach ar fád sin. Se. Anna glúiseach ach Johnny Mahan síireacht éach ar nes go dtí Conor Discan ach. Kick amach tókick an kick amach agus an warcan sin fáte Conor Doherty. Fear gwair still a sé an seo. Sarpointe fáte sin ag deire. An fes go dó straigh go bhar agus ní duine beag á warcan. Sin thug an réiteoir a buntáiste don sin cinsa bhí fáil sin ach scuilte leis agus Creekney sé go slacht forsa. Tríochna Glochan McWilliams an sin. So kick amach inis le tógáil le Paddy O'Malley a ríist. Cúlbar a bhío. Mach ag an Lán Chooley, Brian O'Malley. Fearil ó Charna Martin go chúigar dal an scéal. Sinné. Ó tá choláiste héin choláiste ríist. Sinné Jericho agus tá gimmart an seaneo. Fearil measlan an dí Roy Brickington bead go gíní de Richard Jordan Flynn nach Rishmalíon in fear mór. Ar eis go dtí Conor Discan. Conor go bhfuilú go bheagán. Chuann sé sin ag Johnny Conanny. Fear bhéile á hánis. Steachad drón chúl fáte bhfuil sí fáte níl sí fáte. Tá sé tá sí fáte an báta seo. Ach go leor a stead timpeall agus blocáil gintaí ar sin an chusin teo gairin sin a bhhairtín. An cusan de fád a ríis bhí an glúiseach sin róháil sin é an defríocht. Bhín sé máil bhína cusantóirí go léir siar. Bhainnar don hún á fáil a reis. Tí helbh úntaach ar fád agus chun se cean mór ádasteach ar a seansteil. Steach Craoladh, sin sí Craoladh agus tá cúlbáre in annaici sin ordan Harton.
Fáistin sig dar raftri go gaire. Agus an lechúlí lár Pádraig Mac Brogan. Goil a rúthar. Steach ag na tosithe. Agus fáilgéint sin ar Lachlan McWilliams. Arís ní a bhéon gá in áíir an fiáil sin mar bhí sé go ruthe maithí drón Dave Léna agus bhí berta go timp leirsa ach bhí sé hard go freisin sa na scéal. Well, by Kixir Ellen is there, agus Branninche will and Rachel Gola Bruno and Kate Carter Boy nach watching. Carter Boy, Oisin McLaughlin. Oisin McLaughlin. Ní mi sé bhúna sin dó. Oisin McLaughlin ó Charna Mart. Carter Boy Brontier. Agus sé dar a raftre hógus in Kixir. Tá sé goil tógáil se gan palo ar a seansteil. Tógáil cúpla cuis meag siar. Tá sé an tíb control just ói a ggur jazzóig ach feic mus linn. Bra láidir an bhar seo. Tá gan ísil. Fáte nó bhfuil. Fáte cúl lán chóirí bhí sé sin contoir a go leor. An tála an sin. Agus seo an mú ó ríist. Seo sin ríis. Oops. Tá de Oisin McLaughlin fear Charna Mart a ríist tá sé dan scopfanta na leid seo. Chur an cean mór ádas deach a gcónaí. Cean se fáte. Fáte sté Colin Morden. Tá sé tarnaigh an talún híla. Kick Erica Kinsey. Híla sé tarnaigh faoi gó. Ní dólam, no. Ach deire tíocht amach leihí. Agus an Kixír amach prunta ar a chuide ag an réiteoir Paul Fellúna sin. Troch cinna an sin ceapan a Sheán. Kinsey lagu chun talún Colin Morden ar slí seo an sin. Anna goháil san éar an sin. Colin Morden. Bhí lád ar a grim an sin. Well, an Kixír tócaigh deire. Cai siad. Tá deire gurí an ionsaí a hesaí a ríist. Agus an uair tugann sin Kixír isteach. Tugann sé Kixír an sin maithí lá an gort. Deir sé gur láfseil an fellir an taló. Agus Gin an réiteoirí sin uirlta. Tá sé níos fosa Kixír a bhronna maithí lá an gort ná sige méle cool. Well, Rathígan échas le ní seo chur ar an trasná tá sé tíbh gan lína chearcha cúig tá sé hartar chear a slát tíbh gan lína chearcha cúig agus tóga sé na lábhí tá sé go hocrú hin mar a bheith imre thór gáilfan. Sin é, gan imring sé. Búilte go jazz, búilte go crinn ag ceapin, agus tá an stíl fád ag a bhar seo an fearóg seo Rathígan agus an bhar na laidí go bheith gánaige. Sin é, ní le gáfuinte a trosá, sbeag é sin. Seans má ag mé an seo, chun é seo a bhúcant. Tá an cicamach tócaí ach fáiste ag muónóir seo fáiste ag Conor Discan. Tá Conor a goil a rúthar. Tugann sé reis go bhar lár Páircí, búlann sé sin áard, cean Garíón mór mílte cháard. Troch éireachta sin. Fáiste go híntach ag Ryan O'Donoghue sin. Agus fáilgéintí a Ryan O'Donoghue agus ag garúisteach. Le héad de skill an sin. Kansas na daoine is luar an gort agus feach an slí go thug sé an líor sin sios. An ferbhí a marcáil caighfuil sé séorla níos móna é. Sin é. Fáilgéintí ag sé damnaí an sin agus de seile inis ag Rathígan an bhar na laidú tiilú. Gáfuinte go bhar na tá faoi láthir agus tá de sin ag Rath an bhar na seo a chungú go dtí puinte bháin. Well, the hathach inspirad wit. Bin é an captain an sin. Agus tá líthráid tucaí isteach go bheith ag an réiteoir. Breníonn sé. Tá go dibh. Tá dáchuis go bhar seo a bhhairtín. Breníonn sé gohfuil se go thógáil seo cinnte leis an gitóid. Leis an gitóid, beidir é. Tá sé. Agus níl. No, níl sé chun casa a rís. Slí an éit sé ach. Tá sé go ebrú go dó, so. Meas do bhfuil an test timán a fáte aige. Sin é. Bhfuil se lena dheartógaí agus bhín ceantin éascaí. Cean eile fáte aige. Tá pointe.
Cúlína bháin after. Cúlína bháin na seatrú. Céimiid ceanna sin is ag Ross. Tá 3 cín. 3 cín fáte. Kerry cín. Kerry cín fáte. Kerry. Rinneú fáil sin. Rinneú fáil Eirgrid sin gan éon abras agus kicksí ar bronta ríiste ar gcuire. Tá an Doire ag déanú go hanmha os na kickaní amach go méró. Tá go leor ibre déanta go déanú seo. Ní hálíonn sé sin de himpeist. Perfect. Like sé lábh ar an dalamh. Bhí tionchar an slúas ó ar an cinine sin. Brenny sé gorá tá go leor go lech takeíocht do bíon se nílas an céimiid go lech takeíocht atá deire ach na hiad is glórí. Agus a fear hóigus an ceanse Evan O'Brien fear bhail an róba. Chun se trasna ag go chóileachí Jordan Flynn. Can jazz níl sí socht jazz chuiristeach Jordan Flynn. Well, fel gently ríiste ar garin sin. Cinnte. Johnny Sean McKeever. Níl mé osáí de scoile má róbhóg. An kicksír chuirí trasna Conor Doherty captín. Hall ar a tíb hall ar fad. Can jazz seoltaisteach ag dar a raffar trí a chóileachí Lord Parke. Tá sin don séir an bhrithún sí na lead seo. Tá rága bhfuil. So the fair for cool Oisin McWilliams. Agus takeí ó bailí siar inis. Agus an kick left the fortune sin ag Maigh Eo. Tóga bhí an tála an sin. Well, ceap mé hen go se le go le bailachile. Ja, capas gur chuir Maigh Eo chuir má heach fós. Jordan Flynn inis ar an trí. Sin cinine. Agus tá luas eisteach ag Maigh Eo. Seo ó sin ríos capan mé. Oisin McLaughlin. Tugann sé faoin scór agus sin an scór go Joe. Lehéad a scór. Sin an scór go Joe. Lehéad a scór. By Oisin McLaughlin. Anna faoin sé ar fad. Tá an kicksír tócaí a gahar ag an rás sciupaí ag Ordan Harton cúlbáir a gcuide ag ar an réiteoir. Tá sé scríbeisteach an leor nótaí an sin. Bhí si dána hástal sin ceann sin í gahar na mart. Agus tá muidir chóscór an seo. Chóscór sin é. Dhéana sé 2-3. Anclifa go Joe feici ag an go dtí seo. Mac gear tócaí. Breweríis ar. Come on. Kicksír tócaí sciupaí ag deire. Fátain is ag Mark McGrogan. Seo de sé Downey. Reis ag dar a rafferty. Tá sin ard. An gramú sin Craoladh na sin bhí. Cinnte. Why Conor Diskin. Agus brenin sé go méid meú mé cóta buí go Conor Diskin. Just a spawn kick hodín tá sé Tá Devon. Tá Conor Diskin in is cóta buí brontar. Sin an dar cóta buí. Dar cóta ó sin for ó sin McLaughlin cean níos luí a chean agus sin an dar cean agus gramú ní ceart socha. Well, she'll have got chimpis to Harlan chin. Bhí Ryan O'Donoghue a goal in it. Ní raon with grana. Bhí Ryan O'Donoghue a goal faoin the J in the chin. Agus Banjo Trishlas. We should be running Jane, okay, Captain. Bhí Ryan Rohapig. Sin fear Jimmer idirnáisiúnta de soccer. Creighton got him, yeah. An imar soccer. An skillige. Agus Anna Lewis fé. Tá sin na hasú ríist. Agus an ceantar tócaí go sciupaí ag Evan O'Brien. Siar go dtí Johnny Conan. Evan O'Brien a ríist, fearhhail an róba. Rúthar má an sin. Búlinn sé sin lena chitdóigí cechaí bhfuil sí. Pasí Crin. An fuinte go Joe, fáte fearhhail an róban sin a bhhairtí Evan O'Brien. Anna fuinte ar fad. Capels dámhail go sé go dul stré agus bhíá is de carta é a chósála fair play dó. Agus ní sic amach tócaí a cúlbáir a gaiide. Díreach amach ag Jordan Flynn, anhhacht fáte Jordan Flynn in sin. Agus kicksí a fáte.
no mid just. No mid one, Captain Dusha. Or lead no mid one. Can't you cut a Ryan O'Donoghue a cut here Clay agus a 40. Is er ook een gaantje, maar chance maar onzie en dat is daar wel vriendje kon kin. Mesto mij mooi o Jimmo watching gan be ach een began hun kin agus een goeie akos gedla. Ja, ik mis het als te gloor. Ja. Clay Corham gloor wie trumblok Michelle ved er en ik Mayo verder. Kijk mag het rol als Lord Parker East. Ach zijn kantje grootje. Oor one like Jordan Flynn. Kantje foutje gedaste Connor Diskin. Ach aankwastje o Eirgrid. Jacholi Lord Park McGrogan. Ja, aankwastje te Agus Fall Gentier. Wel heel me gur Jordan Fall Gentier agus spelen Rachel les nimmer Shogan der East. Agus tá si an chun tuairte chu a brehansaí. Anghólan chu hí isteach sin Jordan Flynn. Bra mo gine sin. Ceann seo chu isteach fada ach fáte gan stró ag Paddy O'Malley sa gúil go bhío. Agus tá fear goide gotaí brenin se. Bra mar é sin hús na seo an. Jet árá. An tal bhí cré. A bhí sé ferálta. Bhí sé annach sé annach rám. Gúlan na gúlan stoi. Ach Mark McGrogan chuhí síos. Bhain sin an análas tean. Tá sé sin na héin McGrogan ag fáil cór leisenis ach le chunú dé bei sé fónú. Dean é just ná méhas tean. Is cat níomh nach mé agus an bhuiile bhúair sé agus is fear mór Jordan Flynn. Fear mór míltecha. Tá cosúach dar goil sé níos móna 3:00 nó mar sin so má hain tú belt mar sin ó fear comór sin. Fear chuis líne. Chun sé asad. An kick sír tóki sciúpa siar go gúil báide, tóki ag Brian O'Malley siar go dtí Paddy O'Malley. Ní léon goile. Ní léon goile trú. Cé gur bertu ó gar na mart. Muo géirí ebromach ach tá siad genún is fearna sin. Ja, gan mar gwine. Seo den is Jordan Flynn. Ó sin tá sin An fast go dó ag Oisín McLachlan. Oisín go le rúthar. Jacker, stop. On a pass. On a piece of cushion. Ní raile leis í hóirte Paul Lambert. Agus on a piece of sin tá edog sétí ag an réitúir Paul Calhoun. Agus an scóran seo mar ecinship. Corham. Maigh Eo héna seach deire. Ní bunte. Seo an chéad cúil Brian O'Donoghue an sin. Cur hí isteach lena chitóid. Thug sé sin an tús go bhío. Agus an sin deire. Gur héineag an chríoch an sin gur héineag. Oisín McWilliams. Oisín McWilliams a fuair sin. Right, great. Tá gach duine ag súil a tácaín is gile. Eirgrid. Ar a thóirí brodúla Craoladh Peile CLG faoi fiche Eirgrid.
Tá gach duine ag súil a tácaí níos gile. Eirgrid. Ar a thóirí brodúla Craoladh Peile CLG faoi fithe Eirgrid. Lochbechan na Thomas Rash. Gor an Darilla and shot the Bart McGearn with the Corridor Marosh. Chluiche Leathcheannais Eirgrid. Quick pick in the Herden, idir Maigh Eo Stede. Maigh Eo han Tussie Reagan le Punchawan. Hena Shachtag Maigh Eo. Agus Doire ag Derry. By an chóir ag Derry an bouta shot. Agus by sin an simúl an hen. Callum Brown isteach Marlon Tussie. Agus is cinse go mééis do scuilú go leor líthróidí ordasteach an bhró seisin. Stoké fear mór láidir é cíimiid. Agus tús choirí leis agus an telepáiste ag Jordan Flynn. An gahuisteach seadá sin glachna do líist fear char na mart. Agus feall Jean Pierre. Anna cléthe fáda immerta Tága Jevin, yeah. Go dtí seo so. So, chance elle mar sin ag Grathígan. Beidir gáfuinte a chóidir na fórne. Cead a fuinte fáiste ag Grathígan os na cicin sír sa géad le. A char nó bhíon chóir leis an tamar fad. Bes sé simúl féchant chéchuin euro leis a bhhartín in aine goithe. Tá an cic seo dín golóirnis. Tá sé 2 méadar stoci leistigh den lína 10 méadar ach tá sé gine goithe. Ach leis an méid sin ráte fuair dure kick that cúig sa céad le so cóga go mé sé beidir a gceann sin a chur thar an fesan an. Agus é go hógáil dear muidir a seansteil, go hógáil an talú nóir seo. I gcuine na gaotha, muidir. Búlte go deas aige. Tá sé gar. Níl siad sa háard. Agus fáte go híntaach an sin. Sin Conor Diskin. Ag Conor Diskin. Well, bhíon seilad híle á fáte go gúlbáide ach deire le Conor Diskin I want to go, agus an líróide chur thar an trasnán. Ag sinné chéad fuinte Conor Diskin in Newhorty. Sinné. Kick amach tócaí ag Derry. Scór an háach níos sin áte. Conor Doherty Holland sin. Fáil an seilehán gic amach. An ceann sin seolta ag sé Downey. Ón chun canan inis, can mór an chéad ceann ordasteach. Fáte ag Derry. Agus corthaí thar a trasnán, a bhfuil. Tá. Ben McCartan an sin. Sin cúisimní do Maigh Eo tá deireadh I bhfad níos ach na múl ná Maigh Eo nar hagann si go dtí seansna. Fuair siad
cúicín á sé céad le agus tá íireach do bháine sin darla agus tíar chum trasná. Ganach cean bháin choir fóí le agus géad le mar a deartú agus sécinn choir fóí le Maigh Eo. Kick amach Maigh Eo fáte deire. Steachar íist i dróin lántasaí. Lína lántasaí. Agus lán chóirí Maigh Eo gá léamh sin go hanmha Brian O'Malley fear char na mart. Amach i Gavin O'Brien fear bhail an róba. Ceantin seolta steach fáte ag lán chóirí. Gus bhaide. Lán chóirí Conor McCluskey sin. An kick sír tócaí hana héin. Bei Jeffrey ar gairenis ag géirí an bharna sin a chungú nó an clifa chormú cean mór ard eile stro cean contúirteach seolta steach. Agus bhí an tá dearg ar chúlbád a Maigh Eo sin. Bhí tá dearg lá bhí just an vertigo stig níor bhéine chun carú leis bhí sé éanaar ach chu sé an tíí mé carta is postí. Tá dearg lá an function. Bei Paddy O'Malley an sásta gneachí an ceantin amach ar chóiríil. Tá sé solar cada an planetá ag deire é lascáil isteach go minic agus go áard agus féidir le. Agus bhí cinse bhí fear Maigh Eo go Harrington sin. Nathan Horton bhí sé go Harrington. Nathan Morton bhí cearta marrá. John Conan fear mar anhaith a géad le. Evan O'Brien inis agus. Tá kick sé fáil gentí agus sin. Cinse. An fáil gentí ar bhí cearta marrá. Tá mar gine tá leid seo idir bláide stig. Agus tá sé dochreití in áír an réiteach. Tá sin seachar kick sé á seo. Ní hé an rathí muide bheith chuirsíteach. Tá sé le feicáil Somália am cinse. Agus ná. Cinse bhí kick sé tiltte an sin. Tá sé scuile leis rud ar dáhíhann is. Agus gortófar duine cinse mar a séidir sé ledóg bailcha cinse. Ar jeú hír tá frí tuí tá kick sí tuí aige. Bhí trína ceir hampla de feálan an sin agus bhí kicna sé tiltte. Níl sé ní hórtá. Tuigeann himráí anna hapig cad is féidir á dhéanamh cad nach féidir. Sinna go ddíireach é bhhairtín. Bhí Jimar ó héon sagfád agus pasata sin. Go mína ag na himmarthirí cé cho fád agus is féidir a gáil le taclá agus le héidir sin. So tá cúlbáin is chun an ceantar fu sé an cúpla cean an gréibh chonacht úr. Ar sé seo de Paddy mar is citóga ché so. Citóga. So chans máige. So an máileach ó chahar na mart Paddy. Le ní citóig an cúlbáire rud atásúla go leor fórne is. So mí cúlíonn tá fáidige go dtí seo. Búilte go deas ar fórí ar cléir sa fórí. Sin cean eile choirí ar fórí le Maigh Eo sin. Sin seaachcíine is nach sin é. Kick amach ar íist le tógáil Gordon Harton ó chúl ghaire. Tá chóir leis búla sé fadaí agus bólan. Tá Derek James go maith ar na sin. Agus an kick sí bronta ag an réiteoir ar Oisin McWilliams an sin. Tágann sé sciupaí an ionnig sé tá sír hálan sin. Tá sé mar ráda. Mark McGrogan. Ach tá se le fáiste aige. Lár Kiscéman atá ag a ríis. Agus an pointe fáiste aige fear mór láidir. É seo idir sin é Ben McCartan. Idir cúide aige an láidir ar fad an pointe. An pointe go dó. Bhí ar an ceantin na híró. Agus tá anadíag tíochttasteachas ar an gcuide idir is seacht Conor McShane fear náthasaí tíochttasteach an áit Marty Bradley. Marty Bradley sin idir a hochtteag i gimach an fáir. Paddy O'Malley leis a gic amach mar sin ní heach sin é Paddy O'Malley, Paddy, le ní citóig. Kick bra. Agus an gáháil go Jolson éidir sin Jordan Flynn. An bhhac aige. Pasáil an chuiristeach aige. So de rathígan lántasaí.
Tugan sé faoin pointse lena chetóig an ár a fáte gan mór an stróg a gúil báide. Cormú. Dar a rachtrínis fear Lord Park go gaire. An líthóid go Joe Curisteige dró Lachlan McWilliams. Fáte Lachlan McWilliams. Gá warcáil gá ara ag Johnny Mahan. Dumíáil in Genige. Kinse bhí kick síl tilteige. Bhí kick síl tilteige. Níle sam cén leabhar rialachaí gnearn an multar sa staidir. Leanna mu den immert. Caigar struck sé sús ag le John Conan. Pass Jassige ag Evan O'Brien. Far William Roba. Cansin Corishir ag Ro Ryan O'Donoghue. Tommy Conroy. Isteach ag Colin Morden inis. An skill galéir ag Doire na Doire. Tan na skillin é bonúsacha rásaco. Os sin McLachlan. Fer 4 punches a géad le. Tugann sé faoin buinte? No, níl sí. Gá ceann ar fóríl. Sin och cín ar fádan is chuir ar fóríl ag Maigh Eo ó hús a chlufa ó hús na himire. Rud a léiríonn beidir go bhfuil bunáte na sellvacu. Ach níl siad. Tá dar a níos acna múil tá sí na fórnar chó scóir rís mar sin a hina hochtag Maigh Eo dó cúig ag deire. Cic amach fad ó ghaire. Fáte fear Maigh Eo. Sin Lambert, captain. Sin Paul Lambert. A tá fearsar sciúpi. Ní le lefuí. Agus Púrse an tic sír isteach. Anna pí sé mar an sin. In chórála na sin. Paul Lambert. Tá cúpla onadig gá déobh héin go Maigh Eo fecim. Níos fúnan seo. Tá léidir gá ceanna máin is tá ní dom gíimi déin onadí ó Maigh Eo. Feic tamalaíon peisceile. Agus fecim muid a ríist. Príomh níos go atá Maigh Eo ras igen. Sean Etchen stíige gas Tá bhhéine go mar bhí mar rá. Tá sé go gomadó. Ceir cinn fáte sa géad letheige. Meas tú bad an cúigú ceanna na siige. Cean seach tá géir ó bhí tá sean ard. Ard? Troch cean ceart. Wadró ard an aine gaoithe agus an cean sin chuthaí ar fóríl sa jeú. Botún mór an sin. Agus seo an deire ríiste an nonsaí brenn an chuntúirteach. Fear Lord Park. Agus neart ama an sin ag fear ghuireil ina fuinte hóigáil. Agus sin Lachlan McWilliams a fór an cean sin. Sin an difricted an fórna mar is rá níos luúthe an just fíormheag an chu ramú ag deire. Well, beis de fáil bhhaid níos mó lena chitóig chuirtí mach agus well fáte cáilte agus fáte a ríist ag Nathan Morden. Chun sé sin Maigh Eo an nonsaí. Seo de Tommy Conroy fear na héile. Tá luasa go bhar seo. Steach Paul Lambert. An Hogan Joe! Fáte ag Paul Lambert fear Chana Mark. Be Paul a fórí. Paul a fórí, cinse, Mar dúirt mé níos luúthe, minn sé chun smódach chud fel i nás na dusaí sá. I chuirse sin seán má thir, chus clé scarthóg. Go hálan ar fad. Deire tíocht a ríist inis, tá clifa an scothgan an seo. Maigh Eo chun cinna ríist le gá pointe, dó hochtan a dó sé. An warcáil an sin agus an taclal. Well, níl áirde bethe ag réiteir, seoir na felony. Well, Céitsin a dó gur jeú, á sin McLachlan an sin. Debrig sé go dín chun séar bhúcint. Ach tána clé ar fád éimart aige. Cúil inspiráide go bheith sin, tuair seanna mis nachta Maigh Eo an is tíorthain. Cantra fáte, Colin Morden. Conor Discan in ish. Botún mór an sin. Ach anna fí imire ó Chluiche Leathcheannais ó deire, ná riire. Peile tackle alig Maigh Eo. Fáte Jordan Flynn and Fairmore. Cáilte ríist aige. Well, ní ra mór an cabhra. No, ní ra cabhra be aige. Cabhra be. Fáte rás ríist, báta bháin alig Maigh Eo.
agus tá kick ar isteach tucaí ag an réiteoir táil talún gar Maigh Eo sin. Colm Morden. Colm Morden a leagú chun talún. Ná anna hantan is ag Ross Egan. Agus tá anadí teach an páirt go bhhairtíín sin go bhfuire Brian Cassidy. Brian Cassidy in áit Mark McGrogan. Ifar a dói ag gimocht agus ifar a fiche héana teachtasteach. Bigger mé osúil géir méad an bheirsem mar fuair sé gá cúil agus gá foiointe nar tháinig sé lí ceanna so hag bhfuil cumas má peile an. Orrin sé Chris ceanna seola in áardhacha níl doutar bifu sin. So seo de fear acha mór boutáin eile Ross Egan agus sochríonn sé héin mar a dhéanana na gcónaí. Leis gic sír seo hógáil níla gaiile leis dar leanna sin aina gcuithe ar chorbe go dtí seo. Se an áard a ríis. An áard ach crin. Báta seo tá sé crin, ie. Tá sé crin. Bhí sé cruchta an áard san éir feag craobh sé maith sin. Sin an cúil go ceanna isige agus iad a fad fáiste óna cicin í síre. Cúil bar a chuire a gathar na himara Orden Hatton can mór míte cháard. Fáiste deire. Idir an nonsaí a ríist. Se den Trinity Brian Cassidy hanna héin. Sin pointe gan sin an scór a fair post hannig gwydyn. Okay. Brian Cassidy ba. Ne, vís am dírach trí sé rák. Ja. Rinne sé slad. An pointe go dó. So Paddy O'Malley a hocrú héin bouta bháin eile. Maigh Eo gá pointe chun cin na gcónaí, dónaí in dó seach. Kittógad thug Paddy, agus gunn se mach an tíb seo hí. Brisce a ríis. Brisce in os fáilte deire ahúr. Tá sé an chuntuirteach ar an brihansaí. Se an fear mór Conor Doherty an captín. Tá cean mór dámanta chuiristeige. Fáilte Paddy an cúlbáide. Harved an séire. Bhí sé faoi bhrú. Bhí. Se Evan O'Brien. Maigh Eo an brihansaí Paul Lambert úr bháin eile. Se Paul. An fest tucaí aige. Jordan Flynn. O sin na haríis. O sin McLaughlin. Agus Maigh Eo ar an sin. Well, bhí Maigh Eo ar nach bhuaise an picsaíocht an cháil sin seileadh ar bhealach. Tá sé gortaí níos ceapan. Deire tíocht amach ar ísle hí. Johnny Mahan faoi bhrúin seo. Agus í fáiste ag Ben McCartan. Mahan ag déanamh go maith. Anna bha, anna cosint. Agus an picsaíor a bhrúnú sa jeru ag an réiteoir ar ghuire. Well. Hálan sin. Capas nach nearna Mahan mórán as an slíonn sin. Agus reintas na kickin séire tá nach bhfuil brunta. Ben McCartan an fear gur dearnú an feall ar Ben McCartan a héana hóice sé, braníonse. An eis go dtí puinte ríis má cean seo an tras ná. Tóga sé sa lábhí. Agus í búilte go jazz bhfuil sí an. Tá sí an. Mar sin gan nach puinte bháin go bhharna idir na fórna is sé ríist. Agus sé nó méid dé gan darile imrí. Dónaí in dóthacht. Cic amach tócaí ag go gúlbáire amach Johnny Mahan. Tá Johnny faoi bhrú. Agus chun sé ráisiigh Paddy O'Malley. Paddy an sin ag an leachúlaí lár Cathal Mhórn. Cathal faoi bhrú é héin. Ráisiigh Johnny Mahan. Rás ar íste Cathal Mhórn. Sig trabhaléis. Ceanna chuiriste lena cittó giige. Sin McLaughlin bouta bháin eile. Yes! Agus an cean sin chuirtí ar an brasnán. Ach bhí cúlan sin, bhí cúlar fáilin sin. Hís dá cinnte go. Í gríg nó sé sin san anga. Anna hí sé mar a. Agus an fad. Pointe sin fáiste Nathan siad am Nathan Horton. Nathan Mórn. Tá an déine sé tíocht isteach go Maigh Eo. Ifar a fiche dó John Gallagher ó bhfuil Maigh Eo teach isteach. Agus a tíocht an fáirt.
Sin Colmorden tackle and fork, yeah. Mayo Choctor non series. Lambert Maigh. So Hugan Lambert at east. Chance on hands. On fast to go again. Oh. He catching a number Jordan forward dash. So then Trinity. Oh. Yeah, Ryan O'Donoghue. Fair shot the father. Agus he curry faoi like it. Curry faoi like a gapchin. Ryan O'Donoghue. Well, couldn't custom the show on Tasha then Kaijan is here. The honor piece of Kaijan Tan Skillany her bar get Doire. Oh, kick him off, crack the cool bar Wedenshin. Fair shot, Jirek Street. Yes. Johnson cut hard and pass on again on the John Gallagher. Agus rud atá isteach fan glyfa seo báirtín go rimar an dáir an bag nach ní stáir a 9 bhíte ná leis a góir. Féad drop butún sin an cool bar dó. Fécan is tá sin an líród a lascáil seach 8 méadar má. Cadtá sig déanana ag tugan kicking the sére or kicking amach garid sin. Seo dénis Mac Williams ar an antig ghuire lad bhí ó cúlú siar cean contorteach choirí trasna agus fáte go hálan. Búilte ach búilte yes. Yeah, so she like Ben McCarran. Yeah. Búilte yes agus a fóí like Ben McCarran. So Paddy O'Malley about the one ag an trá cinú nach seo an clufa ach nó méid ní nó méid an dar le an catchanis. Big an céad scóir le cinú nach an jehin. Cad a hen? Big an céad scóir le cinú nach jehin. Big a jehin. 3 points in 4 na Maigh le Mayo and céad scóir le. Tóki díra chamach ag fearhhaire ag Paddy. Drockin and sin ó Paddy. A hí fáte ráiste go sin McLaughlin a bhfuil tá agus seo hagan Jordan Flynn. Sin Lambert. Paul Lambert. Tá sé chu sciupi an legend. Jordan Flynn and Far Mór Lár Pórca. Ryan O'Donoghue. Fáte Ryan O'Donoghue. Ní Ryan atá an a Conor Diskin. Agus an kick amach, an kick sir. Brumpa ag an réiteoir ar ghuire an sin. Cad chuige an kick sir sin nada. Beidir go bheiceach muid ríiste. Tá sé chun carta runnar den éigen freisin. Sin Diskin. Bhí carta dubh geistin sin dearan. Idir sé. Cahal Horan. An leacholaí lár. Carta dubh go dearan. Yeah. Carta dubh brunta agus bhí sé tiltte gan aríide. Bhí sé tiltte go sílam. Well, bhí sell bheith Mayo so ní rudrá cliste. No, ní a collar bit. Mar bhí aní hansig Mayo dul ceir faointe chun cín sin. Déidir is ríist brenn fíor contorteach Jordan Flynn ní dan rachtri. Conor Doherty goisteach. Agus an plansin tuciach ón lín ag Mayo. Níl an ceir ar lu fesin íon. Céthbháil é sinach go aní hansa. Ceantin choiríisteach a fáte go héascinn sin ag Conor McCluskey lánchúlaí ghuire seo an deire ríist nimmarta go cean cean na Pórca. Anna díg dar a shot Mayo an sin Joe Dawson ó Clún Carabán Lewisburg. Sin an dan carta dómh socha. Tá sé fáte Conor Callum Brown. Fáil gentle Callum Brown agus ba bhín an tain bhealach leis a bhar mór a stopú. Tá sé ínta gláidir. Tá sé an láidir, yeah. Nar bhín an seilbhige tá sé dóhéanta é bhaintó. So Joe Dawson imíisteach in áit. Carl Horton for an carta dómh. Joe Dawson in bhd a fiche mar sin imíisteach go bhí in áit Cathal Horton for an carta dómh. Okay. Paul Lambert chuir lámh trasna agus nádar céthógan. Sílim gur bheith Paul Lambert ar bheith an cool bar in ó. Agus an kick sír tócaí sin ag deire agus an pointe fáte. Lachlan McWilliams. Yeah. Seo thugann Paddy O'Malley an cit óga ríist, cool bar a bhío. Deire fíor láidir san éir,
a gawal na gicni machsin. Conor Doherty Garush Jachan Chust Kinchitak Shant Coolin Shaw. That's an Conchin. Curry a move at Callum Brown. Tough crit fad. He'll make a second got to get a Hawkeye Stool of Chow could be on Muir Cool. It's a 40 Tashi. On a piece timber or river Cool. Oh yeah. He chance again Fane shots Cool. Ní hiigem conas go Paddy O'Malley chuna kicking him out Oisin McLaughlin agus Dave Shaw mar no they call him Sinead lads more Maigh Eo Gort agus an canchin gofa go hénta Nathan Horton Rodney níos fearr Rodney's Keelver Ryan O'Donoghue is go in throw ní chi forte go she got him machig dede well rough has to reach agus Shogan Dara Raftry Can more ard comes Doherty throw Callum Brown on ard long foley we all Rinne Shea Jaida Lesh Ivrishu Rinne Shea galore on a piece Imran Shin of Brian O'Malley so they Paul Bay the east Paul Lambert to chap the east show you captain yeah King session 8 Nathan Horton Tana pass ni go done to Darla on done Ryan O'Donoghue cheer kick Erica pass kick Erica on no yeah kick Erica yeah Ryan O'Donoghue captain took it on Talo and Chin well bhuaigh sé an kick Erica I féin ag stoc godóga sé fuair sé ceann ag gine Roscommon sa céad agus pasais pa scór cinúna cé ná ní áíre ní ra mór an is a gramú sin ag gombrol de reintas na gramithe tá feice an gotí seo an agus muid tá muid weisce sé nóid go gearún clufanis tá sé seo Harbheith cinú nach bhhairtín Harbheith cinú má ten sé seo san angad ní dó an go ní dó an go kick der an gohair trééis an cool atá sí trééis chaún tí an leile sin séfuinte Jeffrey braban súl so is féidir le mé bheith ná an captín an seo fear a tacar agus é cut an chance culture sin anna hands kick fear amach brunta ag an réiteoir where chance glórhór choirí mó sin ag mó chance glórhór You're on Kinova. Ní ra go má no. You're more on the narrative here than kitchen. An dead east at a brehancy. Running it 400 at a brehancy. And Fosco. Can more art Cornishach or one ele. It's throw Callum Brown a potter. Again Lacholi Johnny Shin Conan. John Conan. Show them we all east. Lambert or one ele. Oshin McLaughlin. We share on Freo and say agus an kicks here brunta Ábhaíonn Jordan Eirgrid McLaughlin no rís an bouta seo capas gur hit sin ní Peidir gur an táir an kicks here áta Jordan ní dul an go mé an réiteo seo fáilt on cortinola go á chun de deire Corta buí brunta Conor Doherty ba se Conor Doherty fear mór láidir an captín agus Corhamú agus John Conan ag risíar an seo cá sé cean seo háil seo hagan a rístiad agus seo Joe Dawson Joe Dawson, Jeff the Makler here. Portunella, Jaira That's in Coolina Loca. Oh, Callum Brown here, a cushion. Kick. The Quinn you road like fair we origin. Callum Brown could have started tackling and chin and Lon Tussy. Yeah. Neil Derek and Isha licking log above. Chance got cart the boy or cart the dove. Cart the dove back and chin. Yeah. 3 no made. Darren got cart the dove in. Brandon sugar bat. Jordan Flynn. No. Nathan Moore. Cart the dove on. Keep on Nathan Moore. Yeah. Cart the dove Martian Fostig and Donnachan Fostig at Maigh Eo. Nathan Moore. Agus anna dí fáil faoi réir le haptaisteach an áit. Sin Sean Ó Taig a Hamór.
Cúla muidir riomh bhhairting gur farspárt contúirteach a gáfuinte. Arbheith contúir. Go mór is an fachach sin a mé nach cúil. Agus an ceantin choirí mú. Drothíireacht ní sin. Drothíireacht, yeah. Sean ó taig mar sin ó a mór ibre fi héna hiúcail sa steach in áisnéad an mór. Agus timir sé an fear seo le canne sin an chuig go fris. Tá an kick seo an kick amach seo fíortháhacht ar fad. Cai sé é a chormathir na Fear Lord Park I ceapan. Na Fear Mhóra. Fear Mhóra. Gánáméid na mar sin so. Ní le gánáméid. Scóráin eile fed. Maigh Eo an bris sin is. Agus an kick sír tuigh an réiteoir. Isteach go gcuide. Níl deireadh clíoch ní fásta bhhairtín. No. Níl ná é. Trasna na páirce tan ceanteach choirí. Agus tá sin rás hallan sin. Feall gentí híad feall Maigh Eo. Well, cinsa. Agus fuair siad an kick strasa eiste go leor. Go bhrúigh sé mar gcuine sa droimach. Híl me se go feall Maigh Eo chud amach an ceantin. Ryan O'Donoghue inis. Nadar. Bhí Ryan O'Donoghue ciún go leor. Anna ciún, sa dála, anna ciún. Go dtí go bhúigh sé an cicéiricha agus. Ja, seanta le an seo. But Joe Dawson. Tá sé go leor céimena. Tá. Chud hí ráis aige. No, Ryan O'Donoghue bís. Chance. Ooh. An ceantin chud ar a bresná sa deadú. Bhí seans ar chólann sin. John Gallagher ceapan sin. John Gallagher an Sob, bad. Yeah. Honna díile. Gá cheans ar cúil níos John. Bhís chun ní lis gon ceapan go dúirt sé Shane Óméid, Shane Óméid bad. I mean, on the occasion to go. Toki. Fortune Barmore, Callum Brown. On what Toki again. Oh, jeez. Lehe the era. I got some kick serious stuff from taking range or red. Well, the chance ain't a father egg there and Shinra cool. Okay. Kan Thomas gnám sé nim rockin to cut fáca. Vi go on the stock. Agus an punch Toki again. Yeah. Lachlan McWilliams and sin on big seer. Go punch in the Sean. Agus muidir just an am Chluiche Gorty here. Paddy O'Malley an brisha ríis ag dara tá brisha tá dara inis ar an nonsig ar an síronsi an fear mór úr bháin eile anbhlach go Joe an sin agus an cean sin chur ar an drasná ní lech puinte bháin na sean déach sé go me an bris an seo fós cinnte chance go bhfuil nóméid na roi fáca Cameragger léir deire anbhis na chu fádan is le genmuid an uair. Tá sí tá máach do mlánacha timp le láis tá sé tá héon brise scaín ciá. Tras de grúptáil na cinní mar. Tá sin éon rud rinne mé áród cíl an sin thug siad garidé agus tá seilbhacha ar líad. Johnny Mahan inis. Pass chuí maithe ag chaptíín Ryan O'Donoghue. Anna fís seo le an fís skillin sin. Seo le ná Tommy Conroy in the le fada. Con Leitcheannais Peile. Now Tommy. Creepnig. Agus an punch apart again. Tommy Conroy score fad. Carna Héide. On score éonar an sin bhhairtín. On score éonar, yeah. Ceap mar gur simithe fad neach mar le fé nóméid nó níos mó. Neach mu le fada. No. Sorry, Sean. Dó nóméid an brise. Pick him off at east.
Tátar ístig Maigh Eo. Agus tá Chluiche cymach fi hábhacht a chunis. Rhain O'Donoghue úr bán eile. Se bhailí ar. Can pass tuci Maigh aige Conroy a ríist. Conroy Reach. Pwysau y ffordd Tommy Conroy. Okay. Anti Timber yn sy'n yn y siwr. Anti so. Rwy sydd yn cic yma agus pas glod sy'n sogyn Tommy Conroy. O, jeez, hera. But the one more yn sy'n again. Ta barn o war yn siarad sians yr hwyl yn dar yn siarad. Ni gael eisiau toff le pwyntio. Lach Olin, toch yn sy'n hwyl bar o i o Paddy O'Malley. Paul Lambert y Chiach. Ja, sy'n e. Fan sy'n fahad, sy'n e wartyn. An Fartjent y co, fair play though. Fartjent ag Maigh Eo. Le 3 pwyntio. Leek na hemmer sy'n McLaughlin agus e tilse gyma hage. An pwyntio integrad ag a ffwr sy'n agus. Won to hen e wartyn. Fwn y se, ja. Oh ja, kinse. An lws a fi fwy yn tambar ffad agus yn snig o'r cohig sé siansen o dan ledis je agus just stop sé o cian yn himmer agus anhespons yr ffad. Yeah, okay. Agus Maigh Eo ní isteach sa glyficanis yn Agus tilse cáid dhearan ach ar éigen. Bhí seansan ag gin deir fiú an cúil am siú cúil na gó ach is a Harvest ásta le raig. Sin is e o fort Vic Iarmada scór dearnach o'r bhain eile dó cairdeag ag Maigh Eo dó a héineag ag deire. Tá gach duine ag súil a tácaín is gile. Eirgrid. Ar a thóirí brodúla Craoladh Peile CLG faoi 20 Eirgrid.